Amen. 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 Prenons place. Setzt euch. Alléluia. Amen. Ici, nous voyons tout d'abord l'histoire, nous parle l'histoire de Noé. Hier sehen wir die Geschichte zuerst von Noah. Noé venait de sortir dans l'arche. Noah ging aus der Asche raus. Lui avec sa famille, Er und seine Familie dont ses enfants und seine Kinder et les femmes de ses enfants und die Frauen und die et Frauen tous les seiner Kinder. bétails qui étaient avec eux dans le bateau. Und alle, die mit Tieren, die mit denen im Boot waren. In der Asche. Alléluia. Amen. Parce que Dieu avait promis de détruire la Weil terre. Gott hat versprochen, die Welt zu zerstören. Parce que le monde était dans le mal. Weil die Welt war schlecht. Le peuple ne marchait plus dans la droiture. Das Volk lebte nicht gerecht. Il n'était plus dans le bon chemin. Sie gingen nicht auf den richtigen Weg. Mais Dieu a fait appel à Noah. Und Gott hat Noah gerufen. Il a dit, Noah, Er sagte, Noah, tu vas construire une arche. du musst eine Arche bauen. Et dans l'arche, Und in der Arche tu feras entrer les choses dont je te les dirai. wirst du die Dinge reintun, die ich dir gesagt habe. Mais Noah n'a pas voulu entrer seul. Aber Noah ist nicht alleine reingegangen. Il a fait appel aux autres gens. Er wollte auch andere Menschen rufen. Mais les gens le prenaient pour un malade. Aber die Menschen dachten, er ist verrückt. Parce qu'ils ne voyaient pas la pluie. Sie haben nie Regen Et gesehen. parce que Noah construisait ce bateau, donc sur la terre sec, Weil Noah hat diese Arche auf trockenem Boden gebaut. on le prenait pour un malade. Und die dachten, er ist krank. On disait, mais qui est cet homme? Die sagen, was ist mit dem Typen? Mais or, Noah avait une vision. Aber Noah hat eine Vision Il gehabt. avait reçu le message de la part de Er hat eine l'Éternel. Nachricht vom Herrn bekommen. C'est Dieu qui lui avait dit de construire ce bateau. Er sollte wieder die Arche bauen sollte. Alléluia. Amen. Et après Und danach, cette punition de l'Éternel, nachdem dieser Strafe gekommen ist, nachdem dieser Regen, après ce déluge, danach mais Dieu les a fait sortir du bateau. hat Gott gesagt, können rauskommen. Dieu les a fait sortir de l'arche de l'Éternel, Voilà, c'est de là. l'arche de l'Alliance. Gott hat gesagt, ich mache jetzt ein Bündnis mit euch. Et après Dieu a dit que Dann sagt Gott, je vous bénirai. ich segne dich. Avant de les bénir, Bevor sie gesegnet Dieu hat, lui-même a eu vraiment de l'amertume en lui. Gott hat selber wirklich schlecht gefühlt. Il a juré, il a dit que Er hat gesagt, je ne détruirai plus la terre avec ich des werde die Welt nie wieder zerstören mit all den Je ne Menschen. détruirai plus la terre avec des lots. Ich werde die Welt nicht mehr zerstören. Comme un signe, Ein je Zeichen, vais placer l'arc dans le werde ciel. ich einen Regenbogen im Himmel tun. Qui, avec cet arc, Mit diesem même Regenbogen, si le nuage auch wenn sera Nebel ça da ist, pour faire pleuvoir beaucoup de pluie sur la wenn terre, es regnet auf der Erde, à travers ce durch signe, dieses je Zeichen vais me réserver werde ich et je ne sagen, détruirai plus la terre. werde ich sehe ich und dann werde ich die Welt nicht zerstören. Alléluia. Amen. Dieu a fait une nouvelle alliance Gott hat ein avec neues Noah. Bündnis mit Noah gemacht. Dieu a fait alliance avec Noah. Gott hat ein neues Bündnis mit Il Noah a dit, gemacht. je vais faire une nouvelle alliance, je vais faire une alliance Ich mache ein neues Bündnis avec la famille de Noah, mit der Familie von avec Noah, tous ces gens, toutes ces choses qui vivaient. mit allen Menschen da, die da leben. Alléluia. Amen. Donc, y compris les animaux qui venaient de l'arche de Noé. Und auch mit den ganzen Tieren, die aus der Arche von Noah rausgekommen sind. Alléluia. Amen. Bien-aimés, nous étions dans Bruder, 2014. Schwester, im Jahr 2014, Nous étions dans im Jahr 2014. 2015, Bien-aimés, nous avons Schwester. passé des mauvais temps. die sind schlechte Zeiten Et gegangen. Dieu nous a gardés. Und Gott hat uns beschützt. Il y avait des tempêtes et des tempêtes. Es gab viel Wind Dieu und nous Wind und avait Wind. gardés dans son Gott hat arche. uns trotzdem beschützt in seiner Arche. Dieu nous a fait sortir nous avait gardés dans son Gott hat uns arche. beschützt in seiner Arche. Bien-aimés, nous avons pleuré. Bruder, Schwester, wir haben Nous avons geweint. prié. Wir haben gebetet. Mais on a fait appel à beaucoup de gens. Aber viele Leute haben wir gesagt, Tous ces gens, beaucoup de gens étaient incrédules. die Leute waren ungläubig. Ils étaient Sie incrédules. waren Mais ungläubig. d'autres sont vivants même Aber aujourd'hui. wir Leute, wenn Mais wir eux, lebendig ils sind, pensent que vraiment être vivant, wenn wir immer lebendig sind, c'est la fin de toutes choses. sie dachten, dass es das Ende von Mais allem ist. ceux qui marchent dans le ténèbre, Aber wenn wir mit dem Herrn dans waren, le péché, durch die Sünde sont gegangen des sind, morts. die sind in den Tod Mais ils ne gegangen. savaient pas Aber trotzdem que ist ce es sont des passiert. morts, bien-aimés. Alléluia. Amen. Mais Dieu est Dieu. Aber Gott ist Gott. L'an 2014, Im Jahr Dieu 2014 nous a gardés. hat Gott uns Et beschützt. nous a fait sortir dans l'arche. Und hat uns aus der Arche Et rausgeholt. maintenant, Und jetzt Dieu a fait une alliance hat Gott ein de nous Bündnis. faire marcher Er wird uns dans laufen l'an lassen. 2015. Wie du das Jahr 2015 laufen Il nous a lässt. fait une alliance macht ein de nous Bündnis. faire marcher Wie du dans l'an laufen sollst. Im Jahr 2015. 2015. L'an 2014 Im Jahr 2014 est passé. ist war Et vorbei. maintenant, nous sommes entrés dans le Und jetzt 2015. sind wir im Jahr Et 2015. maintenant, beaucoup de Und chrétiens, jetzt viele Christen beaucoup des enfants de Dieu, ils ont vu que, denken, comme l'an 2014 est passé, 2014 vorbei tout ist, est fini. ist alles vorbei. Tout est fini. Alles ist vorbei. Bien aimé, moi je vous dis Bruder, que Schwester, ich sage dir, Satan est malin. der Teufel ist sehr schlecht. Satan est malin. Der Satan ist Bien sehr sûr, dans schlecht. l'an 2014, Jahr nous 2014. avons prié, Wir haben gebetet. nous avons gêné, Wir haben gefastet. et nous avons crié à haute voix Wir haben geschrien. que nous avons vécu Satan le Und diable. dann, dass wir Nous Teufel avons besiegt haben. applaudi. Wir haben geklatscht. Nous avons été dans le joie Wir waren in que Freude. Satan est vaincu. Der Teufel besiegt Oui, wurde. c'est vrai. Ja, es ist Il wahr. a été vaincu. Er wurde besiegt. Il a été vaincu. Er
wurde besiegt. Depuis des années, des années. Seit jedes Jahr wird er besiegt. Alléluia. Amen. Mais ça, vous devrez savoir que, Aber du hast Wissen, sachez-le que, du hast Wissen, il est très malin. er ist sehr, sehr schlecht. Nous préparons autre chose. Wir bereiten anderes Mais vor. aussi, il prépare autre Wir chose. bereiten alles vor, der bereitet auch was anderes vor. Alléluia. Amen. Noah, après avoir sorti de l'arche, Noah ist aus der Arche rausgegangen Dieu les a bénis. und Gott hat ihn gesegnet. Dieu a béni Gott hat ihn gesegnet. le foyer de Noah, Die Familie von la Noah. famille de Noah. Die Ehe von Noah. Ils étaient bénis. Er hat sie Dieu gesegnet. a dit, je vous bénis. Gott sagt, ich werde Et sie il les segnen. a bénis. Und er hat sie Pour gesegnet. prouver cette bénédiction, Um que seinen Segen zu zeigen, il a fait une alliance Hat er ein Bündnis gemacht avec Noah. mit Noah. Et il a dit à Noah Er sagte zu Noah, que vous remplirez la terre. ich, Bokoton dit ça. er wird die Welt neu erfüllen. Alléluia. Amen. Apambola qui va me connaître. Er hat sie sehr gesegnet. Oui, Ja. mais il ne savait pas ce qui allait venir. Aber er wusste nicht, was kommen wird. Comme Satan, Weil Satan, il est là, bien-aimé, er ist da, Bruder, Schwester, pour tenter les enfants. die Kinder Gottes zu verführen. Il est là que pour tenter les enfants. Er ist da, die Kinder Gottes zu verführen. Après la suite Danach, de la sortie de l'arche, als sie aus der Arche rausgekommen sind, Noah avait fait un champ de vigne. macht Noah ein Opfer. Asala bilanga ya bavino. Hat er ein Weingut gemacht. Alléluia. Amen. Et un jour, Noah s'est enivré. Denn einen Tag, wo Noah dann dahin kam, Après avoir le fruit de ses produits, hat er die Früchte gesehen, die er da geerntet hat. et Ja, Noah das s'était Pflaster. enivré. Noah s'était enivré. Und Noah À l'Angwaki. war besoffen. Kolango à l'Angwaki. Sie ist besoffen, was er war. Et quand Noah s'était enivré, Als Noah besoffen war, donc il s'est retrouvé nu. hat er Bord nicht wiedergefunden. Alalaki mutakala. Er war da nackt. Alléluia. Amen. Bakuti Noah alalaki Sie haben mutakala. gesehen, Noah hat nackt geschlafen. Mais lui, Aber qui er, parlait avec der mit Dieu, Gott redet, comment il était arrivé à ce niveau-là d'être envoûté? wie kann er auf diesem Niveau beeinflusst werden? Il était envoûté maintenant des livrogneries. Er wurde beeinflusst von seinen eigenen Werken, die er gemacht hat. Il a pris de la vigne Er war auf dem Weinfeld et il s'est enivré. À l'Angwaki. und war besoffen, er hat zu viel getrunken. Il s'est retrouvé par Und terre. dann ist er auf die Boden gefallen, nackt. La Bible n'a pas déterminé comment est-ce qu'il s'était, donc comment il s'était déshabillé. Die Bibelweise sagt nicht, wo seine Klamotten sind. Alléluia. Amen. Mais parmi ces enfants, Aber darunter, Bruder. si nous lisons la suite de l'écriture, Wenn wir das lesen, was da vous geschrieben allez le steht, lire à la maison. liest das zu Hause. La suite, c'est dans toujours Genèse 9, Das ist immer noch 1. Mose 9, Genèse 9, 1. Mose 9, 20 à 29. 20 bis Là, on nous 29. dit, Da steht geschrieben, moi je vais lire, ich lese das einmal schnell. et vous autres, vous allez les lire dans vos langues, Lies das in eurer Sprache. et Swahili, vous allez les lire à Zu la maison. Hause. Noah commença à cultiver la terre et planta de la vigne. Il but du vin, s'enivra et se découvrit au milieu de sa tente. Cham, père de Can et de Canaan, vit la nudité de son père et il le rapporta dehors à ses deux frères. Alors, Sam et Japheth prirent le manteau, ils mirent sur leurs épaules, marchant en reculant, et couvrirent la nudité de leur père. Comme leur visage était détourné, ils ne virent point la nudité de leur père. Lorsque Noé se réveilla de son vin, il apprit ce que lui avait fait son fils cadet. Alléluia. Amen. La Bible nous dit que Die Bibel sagt uns, Noah, après avoir pris du vin, nachdem er den Wein getrunken hatte, il s'était enivré. war er À betrunken. l'Angwaki. War betrunken. Alléluia. Amen. Et il s'est retrouvé par terre. Und ist auf die Erde gefallen. La Bible n'a pas déterminé comment est-ce qu'il s'est Die déshabillé. Bibel sagt nicht, wo seine Klamotten sind. Mais son deuxième fils, Sein zweiter Sohn, donc, c'est comme s'il était envoûté. der war beeinflusst. Alléluia. Amen. Donc, il est allé voir la nudité de son père. Er hat den Nackter seines Vaters gesehen. Mais ce n'était pas de sa volonté. Das war nicht sein Wille. C'était la préparation du Das Satan. war die Vorbereitung des Teufels. Alléluia. Amen. Bien aimé, il y a des choses, Bruder, Schwester, es gibt il y Dinge, a des péchés involontaires. es gibt Sünden, die du machst unfreiwillig. Dieu a béni Gott hat la gesegnet, famille de Noah. Gott hat die Familie von Noah gesegnet. Or, cette famille devrait continuer ensemble avec cette bénédiction. Und die Familie konnte weitergehen mit diesem Segen. Satan, de sa part aussi, il a préparé encore autre chose. Satan hat auch seinen Teil dazu beigetragen und andere Dinge geplant.
Alléluia. Amen. Peuple de Dieu, nous devons faire attention. Volk Gottes hier, ihr sollt wirklich vorsichtig sein. Nous sommes dans l'an 2015. Wir sind im Jahr 2015. Aujourd'hui, c'est le premier dimanche de Heute l'an ist der 2015. erste Sonntag des Jahres Cette 2015. parole est préparée pour vous. Dieses Wort wurde vorbereitet für euch. Cette parole est préparée pour toi et Das moi. Wort wurde vorbereitet für dich und für mich. Pour que nous puissions faire attention. Damit wir vorsichtig sind. Alléluia. Amen. Nous avons applaudi Wir haben geklatscht, que nous sommes entrés dans l'an dass wir ins 2015. Jahr 2015 reingekommen sind. Nous avons bien proclamé de bonnes choses. Wir haben gute Dinge vorausgesagt. Nous avons Wir proclamé l'élévation. haben Erhebung vorausgesagt. Nous avons proclamé la guérison Wir haben totale. Heilung Nous avons proclamé vorausgesagt. la réussite totale. Wir haben Erfolg Oui, vorausgesagt. Dieu l'a adopté. Gott ist da, der hat es genommen. Alléluia. Amen. Mais Satan aussi a préparé. Was Satan hat auch was vorbereitet für dich. C'est à nous, bien-aimés, d'être prudents. Es geht um dich, Bruder, Schwester, dass du Sur vorsichtig le bist. piège de Satan, Weil le die diable. Gefahr des Teufels ist Satans. Alléluia. Amen. Tu risques de tomber dans une tentation involontaire. Du riskierst in irgendeine Falle des Teufels zu fallen, durch unfreiwillig. Du hast gar nicht geplant. Okokwela lisumu moko boye okanela kite. Du fällst in eine Sünde, wo du gar nicht damit gerechnet hättest. C'est tout cela pour perdre toutes tes bénédictions. Das ist nur dafür da, damit du deinen Segen verlierst. Pour rater tout ce que Dieu a préparé pour toi dans l'an 2015. Das alles zu verpassen, was Gott 2015 für dich vorbereitet hat. Alléluia. Amen. Cham a vu la nudité de son père. Guck, du, Scham. Amen. Klappt nicht, das schaffst du nicht. Alléluia. Amen. Il y a d'autres gens qui sont vraiment faibles dans les insultes. Der ist süd. Kofinga. Andere Leute haben Schwachpunkte, die über die immer beleidigen. Pona ye kofinga na munoko na ye. Andere zu beleidigen. Elle la bonbon. Das ist wie ein Bonbon. Alléluia. Amen. Donc il y a quelqu'un donc les insultes pour lui donc Die c'est bon. Menschen, für die ist es normal zu beleidigen. C'est devenu comme une habitude. Das ist wie ein ganz normales Verhalten. C'est à toi de bien tout d'abord de Es combattre geht um dich, Bruder, Schwester, das zu bekämpfen. ton point faible. Diesen Schwachpunkt. Pour si tu veux réussir dans cette année. Das zu empfangen, was du von Gott für dich vorbereitet Parce hast. que Ja. Satan lui aussi, il se prépare. Weil Satan hat was vorbereitet. Il connaît le point faible de chacun de nous. Kennt den Schwachpunkt von jedem Einzelnen hier. Pour que nous témoignions à la fin de l'année, Damit de du l'an im nächsten Jahr 2015. 2015 wirklich Zeugnis geben kannst, Bien aimés, nous devons nous préparer aussi en conséquence. sollst du dich wirklich jetzt vorbereiten. Parce que Satan aussi s'est préparé. Satan hat schon vorbereitet. Alléluia. Amen. Bien aimé, parce que Satan, Bruder, Schwester, der Satan, ces derniers temps, das ist die Ende der Satan Zeit, s'est réveillé. deshalb wird der Teufel Le wirklich aufstehen. monde d'aujourd'hui Diese Welt von est heute comme au temps de Noé avant que Dieu puisse détruire la terre. wird sein wie die Zeit Noah, bevor Gott die Welt wirklich vernichtet. Et comme au temps de Sodome et Gomorrhe. Wie Zeiten wie für Sodom und Gomorra. Et c'est devenu même pur. Das wird sogar noch schlimmer. Ce qui était caché dans des maisons, Alles, was zu Hause versteckt war, c'est sorti dehors. kommt raus. Voyez entre hommes et hommes qui s'embrassent. Guck, wie zwei Männer sich küssen, die Entre lieben. hommes et hommes qui se marient. Guck, wie zwei Männer heiraten. Entre femmes et femmes qui se marient. Und Frauen heiraten. La Bible nous dit que ce sont des incestes. Die Bibel sagt, das ist Inzucht. Voir un père qui couche avec sa fille. Guck, der Vater schläft mit seiner Tochter. Des choses qui règnent Das sind aujourd'hui. die Sachen, die heute regieren. Voir les frères et une sœur qui se marient. Guck, wie ein Bruder und eine Schwester, die gleichen Blut heiraten. Des choses qui règnent Das sind aujourd'hui. Dinge, die heute regieren. Et aujourd'hui même disent c'est la couture. Und heute sagt man, das ist die Kultur. En Afrique, on appelle ça kitchudi dans notre pays. In Afrika sagt man, dass On donne une cousine à un cousin de se marier. der Cousin und eine Cousin und eine andere Cousine zusammen heiraten, das ist eine On donne une Kultur, nièce à Tradition. un oncle de se marier. Und dass sie nicht mit dem Onkel heiraten, das ist Kultur. Das ist L'inceste. Inzucht. Bien aimé, ce qui est interdit dans la Bruder, Bible. Schwester, das ist verboten in der Bibel. Satan, il peut entrer dans la famille comme ça. Il entre directement. Vous êtes déjà foutu. Der Teufel kommt so dann in deine Familie und dann wird sie zerstört. Oh, von nous innen avons heraus. proclamé le 31. Aber wir haben 31. Dezember Oh, geklatscht. 2015. 2015. Année de Ein bénédiction. Jahr des Segens. 2015. 2015. Bien aimé, Schwester, regarde-toi. guck dich selber an. Quel est tes points faibles? Wo ist dein Schwachpunkt? Quel est tes points Wo faibles? ist dein Schwachpunkt? Noah avait reçu cette bénédiction. Noah hat seinen Segen wirklich Et empfangen. son point faible, c'était Und sein l'ivrognerie. Schwachpunkt war Et Satan Alkohol. a profité à travers cette Der Teufel hat ivrognerie. da durch diesen Weg geschafft, da reinzukommen in die Familie. Et le foyer de Noah s'était séparé. Die Ehe von Noah wurde endlich getrennt. Parmi l'un des enfants était maudit. Nur seine Kinder wurden verflucht. Alléluia. Amen.
Bien-aimé, Bruder, Satan Schwester. va regarder que non, tu es faible dans l'ivrogne. Satan sieht, dass so Schwachpunkt ist der Alkohol. À travers l'alcool, il entre. Durch den Alkohol kommt er Il rein. en profite. Er profitiert. Donc il fait tout ce que tu veux Er faire. macht alles, was er machen Et à la will. fin de l'année, tu vas dire que non, dans cette église-là, il n'y a pas Dieu. Und dann sagt er am Ende des Jahres in der Gemeinde, das ist Bien-aimé, kein Gott. c'est Dieu-là qui m'a gardé en Afrique, Bruder, Schwester, das ist Gott, der mich C'est nachher Dieu beschützt là. hat. Dieser Gott, qui m'a protégé. der mich beschützt Je hat. l'évoque dans ces lieux. Das schaut hier sein Je kann. l'évoque dans cette église. Das steht in den Chapter hier Et in der c'est Gemeinde le angerufen. Dieu-là qui m'a exaucé. Und das ist der Gott, der mich Et il gehört m'a hat. donné la Der vie. mir das Leben gegeben hat. Alléluia. Amen. Je veux qu'à la fin de l'année, Ich will, dass am Ende des que Jahres tout le monde témoigne jeder eine so le Dieu de la foi en Jésus. der Gott von der Gemeinde C'est von un Jesus Dieu qui Christus. exauce. Weil es ist der Gott, der C'est un existiert. Dieu qui Es exauce. ist der Gott, der hört. Alléluia. Amen. Il est notre Dieu. Er ist unser Gott. Regarde-toi. Guck sehr, Bruder, Il y Schwester. a d'autres gens, leur point faible, c'était l'argent. Es gibt andere Menschen, die haben ihr Schwachpunkt ist der Geld. Ils aiment l'argent plus que Dieu. Sie lieben Geld mehr als Gott. Alléluia. Amen. Satan, il regarde. Satan Il guckt, dit que je vais entrer à sagt, travers de ich komme l'argent durch das Geld in et je le der recevrai comme und dann werde ich dich bekommen. Satan, il voit que ce type, il aime beaucoup insulter des gens. Satan sieht andere beleidigen andere Menschen. Bien aimé, Bruder, nous Schwester. devons faire attention de ce qui sort dans nos bouches. Bruder, du sollst vorsichtig sein, weil das, was aus deinem Mund kommt. Mit das, was aus deinem Mund kommt. Satan peut en profiter par là. Satan versucht doch da, so reinzukommen. Et Satan, il sait que non, cet homme, Satan weiß, dieser Mann, son point faible, c'est la colère. sein Schwachpunkt ist ein Il Zorn. s'énerve trop vite. So ganz, ganz schnell bist du sehr gereizt. Moi aussi, je suis parmi les colères là. Dann sagt er, ja, ich kenne Je diesen vais prier Zorn. à Dieu pour qu'il Ich bete puisse zu Gott, m'arrêter. ich gehöre auch dazu, die immer zornig sind. Alléluia. Amen. Mais je dis vrai. Weil ich sage die Wahrheit.